Dwi am ddarllen chydig adnodau i ni o Titus 3 cyn i ni, dyw e ddim ar y sgrin, sori, ond fel arweiniad bach i weddi. Yn Titus 3 mae Paul yn ysgrifennu at Titus sydd yn rhyw fath o weinidog ifanc, a mae e'n siarad fan hyn ymhen o 3 am ddal ati, dyfal barhau mewn gweithredoedd da. A beth mae'n ystyried yn weithredoedd da, neu felly'n fwy addas gweithredoedd gonest. Gweithredoedd sydd yn deillio o ein perthynas ni gyda'r arglwydd Iesu. Jyst am ddarllen i adnod 8. Dwg ar gof iddynt, a mae'n siarad nawr, beth dyle fe fod eisiau rhoi i'w bobl pan mae gyda gofal eglwys gyda'r bobl, beth sydd ei angen arnyn nhw. Dwg ar gof iddynt ei bod i ymostwng i'r awdurdodau sy'n llywodraethu, i fod yn ifydd iddynt, a bod yn barod i wneud unrhyw weithred dda neu gonest. I beidio bwrw anfri ar neb, ond i fod yn heddychol ac yn ystyriol, gan ddangos addfwynder yn gyson tuag at bawb. Oherwydd fe fi omninau hefyd un amser yn ffôl, yn anifydd a'r gyfeiliorn, yn gaethweision i amryfal chwantau a phleserau, a'n bywyd yn llawn malais a chenfigen, yn atgas gan eraill, ac yn cysau ein gilydd. Ond, pan amlygwyd daioni Duw ein gwaredwr a'i gariad tuag at bobl, fe'n hachubodd ni, nid ar sail unrhyw weithredoedd o gyfiawnder a wnaethon ni, ond o'i drigaredd ei hun. Fe'n hachubodd ni trwy olchiad yr ail enedigaeth ac adnewyddiad gan yr ysbryd glân, a dywalltodd ef arno ni yn helaeth drwy Iesu Grist ein gwaredwr. Ei ddiben oedd ein cyfiawnhau drwy ei ras, ac mewn gobaith ein gwneud yn etifeddion, bywyd tragwyddol. Dyna air i'w gredu, ac yma'n ddymuniad gennyf i ti fyny hyn, bod yr rhai a ddaeth i gredu yn yw i ofalu ei bod yn ymroi i weithredoedd da. Dyma gyngor da a buddiol i bawb. Felly newn ni weddio gyda'n gilydd. I ni'n diolch i ti, Arglwydd, am fore newydd ac am gyfle arall nawr i gael dod fel dy blant di, i dy geisio di, Arglwydd, i blygu glin ger dy fron di, bod ni'n cael y fraint o ddod a canu mawl i ti unwaith eto. Fod y pethau yma sydd yn y geiriau i ni'n ei canu yn wir, Arglwydd, nid yn unig amdano ti, mae ti yw ein gobaith ni, Iesu Grist, ond bod ni'n gallu dweud mae ein Grist, mae ein gobaith ni, fod e wedi dod yn wir i ni, Arglwydd, bod ni'n gobeithio wedi rhoi ein gobaith yn Iesu Grist. I ni'n diolch, Arglwydd, bod ni'n gallu canu am y pethau yma fel rhywbeth sydd wedi digwydd i ni, am ei fod e'n brofiad i ni wedi brofi, Arglwydd. Fod creu groesoedd wedi ein cuddio ni yng Nghrist Iesu. I ni'n diolch, Arglwydd, am gael profi dy ras di, fel y darllenon ni'n fyna, ein bod ni wedi ein hachub, wedi ein cyfiawnhau. Ac oherwydd hynny, fod e wedi newid ein ffordd o fyw ni, fod e wedi cael trawsnewidiad effaith trawsnewidiol ar ein bywyd ni. Fod yr ysbryd glân wedi ei dywallt, fod ail enedigaeth wedi dod. Ac, Arglwydd, yn sgil hynny, i ni'n gallu gweld yr angen i ofalu ein bod ni yn byw bywyd nawr sydd yn dod â clod i'r Arglwydd. I ni'n diolch am yr esiampl yma yn Titus sydd yn ein atgoffa ni eto fod yr Arglwydd yn ein galw ni i fyddhau ac i fod yn raslon ac i fod yn heddychlon gyda phobl eraill am ein bod ni'n cael ein atgoffa heblaw am dy ras di, Arglwydd, fydden ni yn yr union yr un lle. Fydden ni yn dal yn ein pechodau a roedden ni unwaith, roedden ni gynt yn ffôl, yn bobl oedd yn cysau ein gilydd, yn bobl hunanol, yn bobl fel y rhai sydd yn dal o'n cwmpas ni heddi. Arglwydd, maddau ni os i ni'n anghofio hynny, yn anghofio o le ni wedi dod. A falle'n bod ni eisiau osgoi pobl eraill, falle'n bod ni eisiau cuddio oddi wrth bobl eraill, Arglwydd.
Felly bod ni'n stryglo i fod yng nghwmni rhai drygionus. Ac yn colli golwg Arglwydd, mae o'r bobl drygionus yna, o'r tywyllwch yna, nes ti ein hachub ni. O Arglwydd, ni'n llawenhau y bore yma felly, dy fod ti wedi dod â ni o dywyllwch ein hunanoldeb ni, o dywyllwch ein pechod ni, o dywyllwch ein gwrthryfel ni a ti dy hun Arglwydd, a wedi'n dod â ni i brofiad real o'r Arglwydd Iesu, ac o faddeuant ac o heddwch gyda ti o dad. O gael eistedd yma a gwybod Arglwydd fod dim byd yn ein gwahanu ni oddi wrth dy gariad di. O, mae mor hyfryd Arglwydd i gael gwybod fod gyda ni heddwch gyda ti Arglwydd. I ni ddim yn dod bob dydd Sul yn ystyried, ydw i'n iawn ger bron yr Arglwydd? Yn gorfod poeni, ydw i'n ddigon da? I ni'n gwybod nad ydyn ni'n ddigon da, ond fod Crist yn ddigon da yn ein lle ni. O Arglwydd, i ni eisiau dathlu y bore yma, ein rhyddid ni, ein bod ni wedi'n gwisgo a chyfiawnder Crist. I ni felly Arglwydd yn dod i dy glodfori di am hynny eto, ac i Arglwydd i ddyrchafu Iesu Grist. Does na neb sydd yn dod yn agos at ei sancteiddrwydd, ei ragoriaeth, fe yw yr un mawr, yr un o dechrau a'r diwedd, yr alfa a'r omega. Arglwydd, i ni'n llawenhau ein bod ni'n cael cerdded ac Arglwydd bod yn un a thi. Ein bod ni wedi ein plannu mewn fel petai i'r wir wynwydden. Ac Arglwydd, ein bod ni nawr yn tyfu yn dwy'n ffrwyth i ti, fod bywyd yn llifo trwyddo ni, bywyd ysbrydol, bywyd tragwyddol. O Arglwydd, does na ddim byd tebyg i'r profiad yna o gael gwybod ein bod ni'n fyw yno ti. Ac Arglwydd, i ni'n gweld effaith a marweithdra pechod o'n cwmpas ni. Helpa ni beidio ac eisio cuddio oddi wrtho fe ac osgoi Arglwydd yn hytrach i ni'n gweddio fel y byddwn ni'n gweld heno ac yn cael ein herio heno i fod yn ddinas ar fryn sydd ddim yn gallu cael ei guddio Arglwydd. Yn bobl sydd yn disgleirio gogoniant Crist, gogoniant efengil Iesu Grist, ymhlith pobl sydd yn farw. O Arglwydd, maddau ni am ein diogi ni, maddau ni bod ni'n ofni'n aml, mwy am beth mae pobl yn meddwl ohono ni, na beth wyt ti'n meddwl ohono ni, a beth mae pobl i angen Arglwydd mewn gwirionedd. I ni'n colli golwg mor hwydd Arglwydd, maddau ni. Ond Arglwydd, i ni yn gweddio am i ti weithio yn dy ras yn ein calonau ni Arglwydd, i'n atgoffa ni. Heblaw am yr efengil yna, bydden ni ddim yma bore yma. Bydden ni ddim wedi profi'r heddwch sydd tu hwnt i ddeall dyn sydd yn dod yng Nghrist ac wrth i ni dderbyn Crist. Diolch Arglwydd am ein natur newydd. Diolch fod bywyd newydd, bywyd gwell ganddo ni i'w fyw yng Nghrist. Ni'n gweddio Arglwydd i ti barhau trwy dy air i'n herio ni ac i'n annog ni ac i atgoffa ni o'r gras yna sy'n eiddo i ni hefyd. Ond Arglwydd, i ni fod yn bobl sydd yn dod yn debycach i'r Arglwydd Iesu bob dydd. Arglwydd, y byddwn ni yn dod i garu'r Arglwydd yn fwy bob dydd. Y byddwn ni'n rhoi pechod i farw, i farwolaeth bob dydd ac yn gwisgo Crist arno ni ac yn gwisgo ein natur Arglwydd. Plis wneud i'n helpu ni. Plis wneud i fendithio y plant yn yr ysgol Sul wrth i'n glywed fod na un sydd yn dod ac yn sefyll wrth ein hochor ni yn y Pentecost Arglwydd. Fod yr ysbryd wedi dod i dreifio trwyddo ni Arglwydd ac i fyw yno ni ac i nerthu ni i fod yr hyn allwn ni ddim bod. Diolch Arglwydd fod ti'n tabernaclu yn preswylio yn dy blant. Diolch ein bod ni ddim ar ein pen yn hunain. Ac felly ni'n gweddio ysbryd nertha ni, ysbryd newid ni, ysbryd siapia ni, ysbryd cael gwared ar unrhyw beth sydd ddim i fod yno ni. Goleia i ni, yn enwedig trwy air Arglwydd, yr hyn sydd angen cael gwared arno ni'n bywydau ni. Ac Arglwydd, dangos i ni'r hyn sydd i angen fwy arno ni. I ni'n gweddio y byddwn ni mewn cymundeb drwy'r amser gyda ti Arglwydd Iesu.
Diolch am y berthynas sydd gyda ni gyda ti, ein creawdwr ni, ein cynhaliwr ni, ein arglwydd ni, ein popeth ni. Ni'n gweddio nawr wrth i ni ddod at y gair y byddu di yn siarad â ni, rho'r hyn sydd ei angen i ni, i'n uneidio ni bore yma, rho'r bwyd sydd ei angen arno ni, os gweli di'n dda, a helpa ni i ddod yn isel, yn ddarostyngiedig ger bron dair di, i gofio mai dyma ein awdurdod ni, nid ni sydd uwch ben y gair, ond y gair sydd uwch ein pennau ni, ac arglwydd i ni blygu'n llwyr i ti. Helpa ni ildio felly, gogoniant a mawl i ti. Amen. Wel, os newch chi droi gyda fi te i 1 Samuel, penod 1, a dyn ni ddarllen adnod 11 i 28 i ddiwedd y benod. I'n atgoffa ni, cyn hyn wrth gwrs, yn ni'n gweld fod Hana yn wraig i Elcana, ond fod Peneina hefyd yn wraig i Elcana, fod hynny'n creu problemau, fod Hana ddim wedi gallu cael plant, a nawr mae hi yn gweddio ar yr arglwydd ac yn gofyn am blentyn. A dyn ni'n darllen o'r pwynt yna ymlaen. Tyngodd adduned a dweud, o arglwydd y lluoedd, os cymeri sylw o gystydd dy law forwyn a pheidio am hanwybyddu, ond cofio amdanaf a rhoi i mi epil yn arhodda fef i'r arglwydd am ei oes, ac nid eillir ei ben beth, eillir yw siafio. Tra oedd hi'n parhau i weddio ger bron yr arglwydd, yr oedd Eli'n dal sylw ar ei gennau, gan mai siarad rhyngddi hi ei hun yr oedd Hana, dim ond ei gwefusau oedd yn symud, ac nid oedd ei llais i'w glywed. Tybiodd Eli ei bod yn feddw, a dywedodd wrthi, am ba hyd y byddi'n feddw, ymysgwyd o thwyn. Atebodd Hana nages ar, graig helbulus o'i fi, nid wyf wedi yfed gwyn na diod gadarn, arllwys fy nghalon ger bron yr arglwydd yr oeddwn. Paid am hystyried yn ddynes ofer oherwydd o ganol fy nghwyn am cystydd yr oeddwn yn siarad gynnau. Atebodd Eli, dos mewn heddwch a rhodded diwisrod i ti yr hyn a geisiaist ganddo. Dywedodd hithau, bydde di mi gael ffafr yn dolwg. Yna aeth i ffwrdd a bwyta, ac nid oedd mwyach yn drist. Bore tranoeth wedi iddynt godi ac addoli'r arglwydd eithant yn ôl adref i Rama. Cafodd Elcana gyfathrach a'i wraig Hana, a chofiodd yr arglwydd hi. Bechiogodd Hana ac ymhen amser gen i mab a'i alw'n Samuel oherwydd gan yr arglwydd y gofynnais amdano. Aeth y gŵr Elcana a'i holl deulu i offrymu ei aberth blynyddol i'r arglwydd ac i dalu adduned. Nid aeth Hana, ond dywedodd wrth ei gŵr, cyn gynted ac y bydd y bachgen wedi ei ddiddyfnu, ac winio yw hwnna gyda llaw, ei ddiddyfnu, ac ag ef i ymddangos ger bron yr arglwydd, a chaiff aros yno am byth. Dywedodd ei gŵr Elcana wrthi, gwna'r hyn sydd orau yn dolwg, aros nes y byddi wedi ei ddiddyfnu, ond bydded i'r arglwydd gyflawni dy ddewyd. Felly arhosodd y wraig gartre a magu ei phlentyn nes ei ddiddyfnu. Wedi iddi ei ddiddyfnu, aeth ag ef i fyny gyda hi, a chymryd i'ch teirblwydd ac effa o flawd a chostryl o win. Daeth ag ef yn fachgen ifanc i dir arglwydd yn Seilo. Wedi iddynt ladd yr i'ch, deithant ar llanc at Eli, a dywedodd hi, henffych well, syr, my fi yw'r wraig oedd yn sefyll yma yn dymil yn gweddio ar yr arglwydd. Am y bachgen hwn yr oeddwn yn gweddio, a rhoddodd yr arglwydd i mi'r hyn a ofynnais ganddo. Rwyf innau'n ei fenthyg i'r arglwydd am ei oes. Un wedi ei fenthyg i'r arglwydd yw. Ymgrymasant yno o flaen yr arglwydd. Amen. Iawn, wel, dyn ni'n mynd i just cael recap bach te o beth edrychwn ni arno wythnos diwethaf, ac ond bod chi ddim yma, neu fel fi, mae'n anodd cofio nôl yr wythnos. Fe edrychwn ni ar yr angen yn gyntaf i ddod ger bron yr arglwydd, os chi'n cofio, nhw'n dod i'r tabernacl i offrymu hedd offrwm o gymdeithas a heddwch gyda'r arglwydd. Ond nhw ddim yn gwneud hynny gyda calon gywir. Ond nhw'n gwneud hynny yn edrych ar beth oedd gan bobl eraill yn hytrach nag edrych ar
beth oedd yr arglwydd wedi rhoi iddyn nhw a'r heddwch oedd gyda nhw, gyda Duw. Ond mae'n ymddangos hefyd fod Hannah ddim â heddwch oherwydd fod hi'n gwybod bod yna rhywbeth yn ei chystuddio hi, yn ei thynnu hi i lawr fel petai. Yna fe edrychwn ni ar y weddi, sicrhau, bod ni angen sicrhau ein bod ni'n ceisio ymwneud Duw â ni a nid bendithion Duw. Hynny yw, i ni'n ceisio perthynas gyda'r arglwydd, nid y bendithion sydd yn dod. Mae'n bwysig gwahaniaethu rhwng y ddau. Ac yn ola wedyn, fe edrychwn ni ar galon Hannah. Doedd hi ddim yn gofyn am bethau mwyn ei hunan, nid mwyn cadw pethau i'w hunan, ond mwyn gwasanaethu'r arglwydd, gogoniant i'r arglwydd. Yn gwybod bod hwnna'n frysog iawn, ond yna'n yn syml iawn beth edrychwn ni arno. Mor aml, mae'n gweddio ni am bethau i ni moyn, i ni eisiau, a mynd bod ni â chalon hunanol. Sy'n her i ni felly pan dyn ni'n edrych ar Hannah, oherwydd mae Hannah eisiau bod yn llaw forwyn i'r arglwydd. Wel, sut dyn ni'n gwybod hynny? Wel, edrychwch ar adnod 17 ac 18. Atebodd Eli, dos mewn heddwch, a rhodded Duw Israel i ti yr hyn a geisiais ganddo. Dywedodd hithau, bydded i mi gael ffafr yn dy olwg. Yna aeth i ffwrdd a bwyta, ac nid oedd mwyach yn drist. Os rhywbeth yn eich taro chi fyna, mae hi'n gweddio, mae hi'n ceisio ffafr yr arglwydd. Ydy hi wedi cael y babi eto? Na. Ond eto mae hi'n gadael yn llawen. Mae hi'n gadael ddim yn drist ac mae hi'n bwyta'r hedd offrwm yn y deml, neu yn y tabernacl ar y pryd. Nawr beth mae hwnna'n dweud wrthyn ni? Gyda llaw, yn y adnod 18, mae eisiau dweud falle yn yr Hebraeg, yn hytrach na bydded i mi gael ffafr yn dy olwg, mae e mwy fel bydded i dy law forwyn, neu dy maid servant yn Saesneg, brofi gras wrth y ffynon neu yn dy lygad. A mae'n bwysig gwahaniaethu. Mae'n bwysig gwahaniaethu. Dyna beth mae hi'n gofyn. Bydded i dy law forwyn brofi dy ras di. Dyw hi ddim yn dod yn ceisio rhywbeth gan feddwl bod hi'n heiddi rhywbeth i ddechrau. Dyw hi ddim yn heiddi unrhyw beth. Mae hi'n dod yn gofyn am ras a mae hi'n bodloni fod hi wedi gallu dod a plygu a gofyn am ras. Achos mae hi'n gadael wedyn yn hapus. Chi'n gweld y pwynt? Dyw hi ddim wedi cael sicrwydd o fabi. Mae hi wedi cael sicrwydd fod yr arglwydd wedi clywed ei chri hi. A mae hi wedi cael heddwch yn hynny, yn gwybod mae'r arglwydd ar ei orsedd, mae'r arglwydd yn dda, mae'r arglwydd yn rasol. Fi'n trysto nawr ynddo fe, beth bynnag ddaw. Ond chi her pan dyn ni'n meddwl am ein gweddio ni. Mae hi'n gweddio, a mae'n gadael y peth yn wylo'r arglwydd. A mae rhaid i ni sylwi ar hynny, dyw hi ddim yn cael y babi yn syth fyna. Mae hi'n bwyta, mae hi'n heddychlon, mae hi'n llawen, heb brofi ateb i'r weddi eto. Mae hi'n llawen oherwydd fod hi yn y berthynas yma gyda'r arglwydd. Mae hi'n adnabod ei arglwydd. Mae hi'n pwyso ar ei arglwydd. A mae hi'n pwyso ar sofraniaeth ei arglwydd hi. Mae'n gallu dweud, wel, na fe, beth bynnag sy'n dod nawr, fi'n trysto, os mae'r arglwydd eisiau bod yn raslon, i'w law forwyn, mi fydd e'n gwneud hynny. Ydyn ni'n fodlon gwneud hynny? Pan dyn ni'n gweddio, y temtasiwn yw i feddwl, newn ni weddio, ac yna, wel, na fe, sa'n mynd i allu bod yn hapus nes fod yr arglwydd yn ateb y weddi. Na'r her. Wel, os ych chi eisiau gwybod lle mae'ch llawenydd chi, mae'r ateb fyna. Os yw'ch llawenydd chi yn y bendithion mae Duw yn ei roi, fyddwch chi ddim yn hapus nes bod chi'n cael yr ateb. Ond os yw'ch llawenydd chi yn yr arglwydd, mi fyddwch chi'n llawen pan ych chi'n dod ac yn pwyso ar yr arglwydd. A mi fydd yr heddwch yn dod hefyd pan ych chi'n pwyso ar yr arglwydd. A felly sicrhewch pan i ni'n gweddio, pan i ni'n ceisio'r arglwydd, ein bod ni'n gallu gadael yn llawen. Ein bod ni ddim yn dibynnu neu'n hawlio pethau gan yr arglwydd a meddwl, dim ond i fi ofyn, mae e'n eiddo i fi a dyna ni, fi'n gallu gofyn am beth bynnag fi moyn a oni bai bod fi'n ei gael fyddai ddim yn hapus. Mae'n bwysig bod ni'n gallu cofio hynny. Ac yn fwy na hynny,
Dyna o le mae'n rhyddid ni'n dod. Dyna o le mae'n rhyddid ni'n dod. Oherwydd beth mae Hannah'n gallu gwneud yw mae hi'n gallu dod at un sydd yn fwy na hi. Un sy'n gwybod yn well na hi. Un sydd yn ei deall hi, yn well na mae hi'n deall hi hunan. Ac yn gallu dweud fi'n rhoi'n hunan yn llwyr ger bron yr arglwydd fan hyn, a allai ddim hyd yn oed deall efe hunan, ond mae e'n deall y sefyllfa. Mae e'n deall beth sy'n dda i fi, neu beth sydd ddim yn dda i fi. Dychmygwch hynny. Ac felly, chi'n gallu pwyso a dweud, wel, hyd yn oed os dwi ddim yn deall mae e'n deall A dwi felly'n ymddiried yn llwyr ynddo fe, fi'n rhoi'n hunan yn llwyr yn ei ddwylo fe fan hyn. A mae hwnna'n hyfryd nag yw e. Mae fel, chi'n gallu meddwl yn ôl falle pan o'ch chi'n blentyn eich hunan. Pan chi'n yn blant, mae yna rai pethau sy'n hyfryd. Enghraifft, bod chi ddim yn gorfod poeni am y bills, bod chi ddim yn gorfod poeni am roi service i'r car, MOTs a insurance a'r holl nonsens yma. Oedd bywyd yn rwydd, ynddo fe? Chi'n deffro yn y bore, chi'n mynd lawr, oedd bwyd yn y ffridge, oedd popeth gyda chi, oedd dillad i gael, oedd dillad yn lan, oedd e fel magic, oedd pethau jyst yn digwydd. Ond mewn un ystyr, mae yna dryst yna, dos e? Mae mam a dad yn gwybod beth sydd ei angen arno i. Mae mam a dad yn darparu ar yng nghyfer i. Mae popeth yn ei ddwylo fi, a mae'n rhoi fel sydd ei angen. A dyna beth sy'n dod â'r rhyddid i Hannah fan hyn. Mae hi'n dod â beth sydd ar ei chalon hi, ond mae'r rhyddid yn dod wrth iddi ddweud, wel na fi wedi ceisio'r arglwydd nawr, bydde di'r arglwydd i roi beth i fi'n gofyn mewn gras os mae'n dymuno. A dyna ni, mae hi'n gallu bod yn llawen yn hynny. Mae yna elfen gyda bob Cristion lle mae'n ffydd ni'n gorfod bod yn ffydd syml. Hynny, fel plentyn. Ffydd sy'n dweud, mae'r arglwydd wrth y lliw a mae rhaid i fi ymddiried yn hynny. Yn llwyr. A disgwyl y bydd e'n darparu. Fel mae yn unig yn gallu darparu. Ac os yw e'n tynnu i ffwrdd, neu os yw e ddim yn rhoi beth i fi'n gofyn amdano, mae e'r un arglwydd da sydd yn darparu yn ôl angen ei blant. A felly, dyn ni'n llawenhau yn yr arglwydd. Dyn ni'n bendigo'r arglwydd. Yn dweud bendigedig fyddo enw'r arglwydd, hyd yn oed pan dyw e ddim yn ateb ein gweddiau ni, achos mae e'r un Duw da, perffaith, sydd yn darparu beth sydd ei angen arno ni, nid beth i ni eisiau. Os gyda ni ffydd fel plant, felly, dyna lle ni'n dechrau bore yma. Ydyn ni'n gallu dweud bod ni fel Hannah yn gallu pwyso'r yr arglwydd a wedyn mynd i ffwrdd. A wedyn troi i ffwrdd a dweud, dyna ni, fi di ceisio gras yr arglwydd nawr, fi'n gallu gadael yn hapus. Fi'n gallu mwynhau cymdeithas gyda'r arglwydd. Gweitha, falle bod fi ddim wedi cael beth o'n i wedi gofyn am hyd yn oed. A felly, y bore yma, dyn ni'n mynd i ddechrau gyda edrych yn benodol ar y ffaith fod yr arglwydd yn ein cofio ni. Mae'r arglwydd yn ein cofio ni. Adnod 20. Be sy'n digwydd fan hyn te yw, wrth i ni fy mlaen gyda'r stori, ar ôl bod yn addoli'r arglwydd, mae y gair yn dweud wrthyn ni adnod 20 cafodd Elcana gyfathrach neu rhyw gyda Hannah a mae'r arglwydd yn ei chofio hi. Nawr, mae hwn yn bwysig. Mae hwn yn bwysig iawn. Falle bod yn edrych fel rhyw addendum bach i'r adnod, cofiodd yr arglwydd hi, ond mae mor bwysig. Mae fel bod e'n cael ei uchel o leio i ni. Dyw e ddim jyst yn dweud cafodd hi gyfathrach gyda'i gŵr a gafodd hi blentyn. Na, cofiodd yr arglwydd hi. Hwna sydd yn achosi'r plentyn gael ei eni. Y ffaith bod yr arglwydd wedi ei chofio hi. Oherwydd mae wedi cael cyfathrach gyda'i gŵr lot o weithiau. I ni'n gwybod hynny achos bod hi ddim wedi cael plentyn. Bod hi moyn plentyn. Am flynyddoedd mae wedi bod eisiau plentyn. O nawr te, yn sydyn mae'r arglwydd yn ei chofio hi. A mae'n bwysig gwneud y pwynt fan hyn, dyw e ddim fod yr arglwydd wedi ei anghofio hi o'r blaen ac yn sydyn, nes i'n hofio ateb gweddi Hannah, o'n i fod roi plentyn i 10 mlynedd yn ôl. Nid fel na. Mae yna air posh yn Saesneg, anthropomorphism, sydd yn sôn am sut mae geiriau dynol yn cael ei ddisgrifio Duw, ond bod yn anigonol mewn gwirionedd. So pan ni'n darllen cofio'r Duw am Hannah,
Mae'n anigonol, ond mae'n rhoi rhyw fath o ddarlun i ni o beth sy'n digwydd. Mae'r arglwydd nawr yn ymateb i'w gweddi hi mewn geiriau eraill. Mae'r arglwydd yn dod ac yn darparu yn ôl y cais oedd wedi dod, yn ôl y weddi oedd wedi dod ychydig yn ôl. Felly, mae'n bwysig gwneud y gwahaniaeth, gweld y gwahaniaeth oherwydd dyw'r arglwydd ddim yn anghofio. Mae gyda fe gof perffaith. Mae'n gwybod popeth wrth gwrs. Ond mae fan hyn nawr, mae'n ateb y weddi. Mae'n cofio, mae'n dwyn i gof fel petai ei gweddi hi. A be mae Duw yn wneud yw mae'n gweithio yn ei bywyd hi. Mae'n ateb y weddi a mae'n cyflawni gwyrth. I fenyw o ddim yn gallu cael babi, mae'n darparu babi. A mae'n rhyfeddol fod yr arglwydd yn ei ras wedi darparu babi ar ei chyfer hi. Does dim rhaid i Dduw wneud hynny, mae'n dewis yn ei ras. Mae'n wyrth fod yr arglwydd wedi gwneud hynny. Mae'n wyrth, mae pob babi yn wyrth gyda llaw, ond mae'n wyrth oherwydd fod hi'n yn fwy ymwybodol nag eraill fod hi ddim yn gallu cael plant. Mewn gwirionedd gall neb gael plant, ond i bai bod yr arglwydd yn dymuno roi plant iddyn nhw. Ond mae'n wyrth oherwydd fod yr arglwydd yn dewis darparu. Beth mae hi wedi wneud i heiddi yr ateb i'r weddi yma? Be mae hi wedi gwneud i'r arglwydd i heiddi plentyn? Wel, dim byd o gwbl. Ac eto mae'r arglwydd yn gweld yn dda i roi iddi hi. A pan ni'n dod at weddi, mae eisiau bod ni'n rhyfeddu fod yr arglwydd yn caniatáu i ni sy'n heiddi dim byd i gael dod a gofyn ganddo fe fel tad. Chi'n bod, y peth mwyaf nad yw'r ffaith bod ni ddim yn gofyn digon. Mae'n dweud fel tad, dewch atai, gofynnwch, ceisiwch fi. Dwi'n dymuno bod chi'n dod, dwi eisiau'ch bendithio chi. A'r broblem gyda ni yw, mor aml, i ni ddim yn dod ac i ni ddim yn gofyn. I ni ddim yn dyfalbarhau mewn gweddi. I ni ddim yn sylweddoli y fraint sy'n yna o gael dod a ceisio arglwydd y lluoedd gyda unrhyw beth sydd ar ein calonnau ni. I ni'n gwybod wrth gwrs bod yna ddim fformula. Mae'n bwysig bod ni ddim yn meddwl, wel, beth bynnag i ni'n dod ac yn gofyn bydd yr arglwydd yn rhoi. Yn enwedig chi blant, chi'n meddwl, wel, na fe, PS5 sorted nawr, fe yn y post i fi fori. Na. Nid fel na mae'r arglwydd yn gweithio, wrth gwrs ddim. Mae yna exceptions, mae yna rai pethau yn y gair. Mae Duw yn dweud, os ych chi'n ceisio fi am hyn, fe gewch chi fe. Mae yna sicrwydd. Mae ddeiant yn un ohonyn nhw yn bywyd newydd. Etifeddu teyrnas Dduw. Ac yn y blaen, mae'r pethau yna, mae yna addewidion i ni yn y gair. I ni wybod amdanyn nhw a'i ceisio nhw. Ond mae yna rai pethau i ni ddim yn gwybod, ond eto y fraint yw gallu dod. Y fraint yw gallu gofyn yn y lle cyntaf. Y fraint yw gwybod bod gyda ni access at y creawdwr ei hun. Chi fraint yw bod fi'n gallu dod y bobl na sy'n rhan o'n heili fi sydd ddim yn nabod yr arglwydd eto, bod fi sydd yn neb yn gallu dod a gofyn arglwydd, please, nid i drigarhau wrthyn nhw. Arglwydd, please, nid i achub nhw. Braint yw hwnna, nid heiddiant, braint. A beth bynnag arall sydd ar ein calon ni, a chi fraint yw e. Gai ofyn i chi, ydych chi'n cymryd mantais, nid mewn ffordd gwael, ond mewn ffordd da o'r fraint yna. O sylweddoli fod yr arglwydd wedi rhoi rhyddid i ni i gael ei geisio fe. Ydyn ni'n dal gafael ar yr addewidion sydd yn y gair. Y pethau yna mae Duw yn dweud, dyma beth sydd ar gael i chi. Dyma beth dwi'n cynnig i chi, dim ond i chi ofyn, a bod ni'n gofyn amdanyn nhw. Ydyn ni'n dal gafael ar yr addewidion. Felly mae'n bwysig gweld fod yr arglwydd yn ein cofio ni, a rhyfeddod y ffaith fod yr arglwydd yn ein cofio ni. Yn ail, mae Duw yn gwneud gwirthiau trwy'r pethau arferol. Sylwch fan hyn, gallai Duw, os ydym moyn wrth gwrs, fod wedi achosi i hannau feichiogi mewn ffordd rhyfeddol. Wedi just, fel na, yn sydyn gyda babi, a bod hi ar fi'n esgor a fab yn syth. Neu fel Mair, achosi iddi feichiogi, heb fod Elcana'n rhan o'r equation. Ond bych chi'n sylwi fan hyn yw fod yr arglwydd yn gwneud i hyn weithio trwy y drefn arferol, y drefn naturiol, natural order. Hynny yw, fel mae pethau wedi drefnu gan Dduw.
A mae'n digwydd oherwydd bod nhw'n cael cyfathrach. Ond dyw e ddim yn digwydd oherwydd bod nhw'n cael cyfathrach. Mae'n digwydd oherwydd bod yr arglwydd yn gwneud gwyrth. Chi'n gweld y pwynt? Ond mae hwn yn dod â her i ni. Oherwydd galle Hannah droi rownd a dweud, wel, efe Duw nath wneud e? Neu ai jyst cyd-ddigwyddiad oedd e? Achos nes i gael cyfathrach gyda fy ngŵr. So, ai dyna beth oedd e? Os rili rhaid i fi roi Samuel yn ôl i'r arglwydd, yn aberth i'r arglwydd, i wasanaeth yr arglwydd yn y tabernacl? Achos rili, fi'n credu, mae fi a Elkanah nath wneud Samuel. Chi'n gweld y pwynt? Ond na, mae hi'n gweld y gwahaniaeth. Nid cyd-ddigwyddiad yw e, a dyw Duw ddim yn gwneud e fel petai, fel rhyw fflach fawr neu rhywbeth anarferol. Mae'n digwydd trwy fywyd arferol. Ond mae'n bwysig o'n rhannu bod ni'n gweld ymateb Hannah. Mae Hannah'n tystio i'r ffaith mae'r arglwydd sydd wedi'i rhoi. Mae'r arglwydd yn mynd nôl at Eli a dweud, nes i ofyn i Dduw am Samuel, a mae Duw wedi rhoi Samuel. A felly mae hi'n tystio i law gwirthiol yr arglwydd. Dyna beth mae hi'n ei. Mae'n pwyntio mas. Mae Duw ar waith fan hyn. Mae Duw wedi trigarhau wrtho i. A mae'n bwysig bod ni'n gweld hyn. Achos yn ein bywyd ni, y temtasiwn yw, wrth i bethau arferol fel petai ddigwydd, bod ni'n ddim yn sylweddoli fod llaw gwirthiol Duw ar y cyfan. Duw sydd yn achosi bob peth ddigwydd. A mae'n heiddi clod am hynny. Mae'n heiddi bod ni'n dweud wrth bobl, dyma beth mae Duw wedi wneud. A mae Duw yn heiddi'r diolch amdano fe hefyd. Dyna'n gwaith ni. Pan mae Duw yn gweithio ni'n bywydau ni, bod ni'n neud dau beth. Un, diolch i'r arglwydd, ac yn ail, bod ni'n dweud wrth bobl eraill beth mae'r arglwydd wedi gwneud. A dyna beth mae Hannah'n dangos i ni. Heno 2, nath ni edrych chydig bach arno fe wythnos diwetha. Mae hi'n gweddio, mae hi'n dod yn ôl ac yn diolch i'r arglwydd. Ti wedi clywed fy nghri, ti wedi bod yn drigarog, ti wedi bod yn hael. Ti'n rhoi i bobl sydd ddim yn heiddi. Ti'n darostwng ac yn dyrchafu'r holl bethau hyfryd yma. Ond mae hi hefyd yn dweud wrth Eli. Eli oedd yn meddwl bod hi'n feddw gyda llaw. Mae hwnna'n bwysig bod ni'n gweld. Henffych welser, mae'n dweud, adnod 26. Mae fi o raig oedd yn sefyll yma yn dymil yn gweddio ar yr arglwydd. Am y bachgen hwn yr oeddwn yn gweddio, a rhoddodd yr arglwydd i mi'r hyn o fynnais ganddo. Sdim rhaid bod hi'n dweud hynny, ond beth dyw hi ddim yn dweud yw, wel, mae'n eisiau babi, nes i gael cyfathrach gyda Elkanah, a mae babi wedi dod. Na, mae hi'n gwybod yn well na hynny. Mae Duw wedi agor ei llygyd hi i fywyd ysbrydol arall. Lle mae hi'n sylweddoli, oedd hi heb fabi, nath hi weddio am fabi, a mae wedi cael babi. Chi bod mor aml, mae pethau'n digwydd yn ein bywydau ni. Mae Duw yn ateb ein gweddi ni, a ni'n dweud wrth neb. Ni'n dweud wrth neb. Ni'n cadw fe ni'n hunan. Nid dyna fel dyle fe fod. Dyle bod ni'n dweud yn cyhoeddi, mae'r arglwydd wedi ateb fy ngweddi fi. Mae'r arglwydd wedi clywed fy nghri. Dyna'n tystiolaeth ni. I llaw, achubol llaw grasol yr arglwydd. Dwedwch beth mae'r arglwydd wedi gwneud yn eich bywyd chi. Os ych chi wedi profi Duw yn darparu mewn ffyrdd gwirthiol, hyd yn oed os yw yn edrych yn normal i bawb arall, dwedwch wrth bobl, oherwydd mae'r arglwydd yn heiddi clod. Mae pobl angen gwybod fod yr arglwydd ar waith heddi, nawr. Ein gwaith ni, ein braint ni, yw cyhoeddi. Ac yn sicr, fel o'n i'n sôn, i ddod yn ôl at yr arglwydd. Chi'n cofio hanes y 10 gwahan glwyfyn, fi'n siŵr. Mae'r 10 gwahan glwyfyn yn cael ei achau, faint sy'n dod yn ôl i ddweud diolch. Un yn dod yn ôl. Mae'n dangos i ni ein natur ni felly, nag yw e? Y temtasiwn yw, mae'r arglwydd di roi fi beth i fi moyn, fi'n mynd i fynd off ar ben yn hunan i joio fe. Anghofio mae'r arglwydd. Mae'n taro fi, chi'n gwybod, yn y mywyd yn hunan nawr, nid pobl eraill yn bersonol. Fi'n sylwi, pan mae pethau yn anodd arno i, fi'n ceisio'r arglwydd lot mwy. Fi mewn cymundeb gyda'r arglwydd lot mwy. Pan mae pethau'n gret, a mae Duw yn bendithio mewn ffordd hawdd,
Ydw i'n siarad gyda'r arglwydd yn yr un ffordd? Ydw i'n bendithio'r arglwydd? Ydw i'n efelychu gweddi Hannah? Na, dim dyna'r temtasiwn. Y temtasiwn yw i anghofio'r arglwydd. Bob wythnos i ni'n gofyn i'r arglwydd i'n bendithio ni. Bob wythnos i ni'n gofyn i'r arglwydd i siarad gyda ni. Ydyn ni'n diolch i'r arglwydd bod e'n siarad gyda ni? Fod e'n codi'n calonnau ni? Ydyn ni'n diolch iddo fe am glywed ein cri ni, ein gweddiau ni, beth bynnag yw nhw? Mae eisiau ni roi diolch i'r arglwydd. Mae eisiau ni sylweddoli fod Duw yn gweithio trwy'r amser, yn aml mewn ffyrdd o fewn yr drefn arferol, natural order. Os diciwch chi, fel mae bywyd i fod gweithio. Dyna beth sy'n digwydd fan hyn. Beth sy'n bwysig i ni yw bod ni ddim yn chwarae lawr llaw Duw yn y cyfan. Os fydde chi'n sefyllfa Hannah, tybed beth byddech chi wedi wneud? Y temtasiwn i Hannah, fi'n cymryd fydde, pan oedd hi'n mynd nôl at y deml i ddweud, dyma Samuel, ym mhlentyn ni. Na gweud neis. Elkanah, tad, fi'r fam, ni nath e. Lyflu. Yn lle, beth sydd yn wir, sef, dyma blentyn, mae Duw wedi rhoi yn rhodd i fi. A nes i addo bod fi'n rhoi yn ôl. A dyna sy'n dod â ni at y pwynt ola, pwysigrwydd cysegru. Pwysigrwydd y cysegru, neu neilldio. Chi'n sylwi mae Hannah'n cadw ei gair. Mae hi'n dod â Samuel yn ôl, a mae hi'n cysegru Samuel. A beth sy'n bwysig i weld yw fod Hannah, fod Samuel a fod Israel gyfan yn well off oherwydd hynny. Chi'n gallu gweld hynny? Mae pawb yn well off oherwydd fod Hannah wedi cadw ei gair. Oherwydd nid yn unig mae Hannah wedi cael ei bendithio gyda Samuel, ond mae Samuel, oherwydd fod e'n cael ei neilldio, yn dod yn fendith i holl deulu Israel. Ac i ni heddi. Mae Duw yn defnyddio rhywbeth mwyn cyflawni ei bwrpasau fe, sef i gadw pobl Israel, ac i'w bendithio nhw, ac i gerdded gyda nhw. Os chi'n edrych wedyn ar fywyd Samuel fel bydden ni yn, diolch i'r arglwydd fod Hannah wedi cadw ei gair. Diolch i'r arglwydd fod hi wedi anrhydeddu Duw. Fod hi wedi rhoi yn ôl yn y tabernacl. A dyna sy'n bwysig. Nath chi'n meddwl am sefyllfa Paul. Dychmygwch os bydde Paul ar ôl ei droedigaeth wedi just mynd, just clywed lleisio o'n i, a mae rai bod fi wedi edrych ar yr hael, a mae rai bod yr hael wedi dallu fi. Na beth oedd e, na'r broblem. Mae rai bod fi just wedi cymysgu chydig bach. Oedd hi'n dwym, falle bod fi'n dehydrated. Os bydde wedi gwneud hynny, yn yr un ffordd a bydde Hannah wedi chwarae lawr llaw Duw yn ateb i weddi fe, nid yn unig bydde Duw ddim yn cael ei ogoneddu a'i glodfori, ond hefyd bydde ni ddim yn profi y fendith sy'n dod o'i gweinidogaethau nhw, o'i bywydau nhw. Chi'n gweld wedyn gweddill bywyd Paul, mae hwnna'n fwy eto o fendith, mwy eto o llaw Duw ar y person, fel Samuel. A chi'n gweld oherwydd ei fuddod nhw, mae bendith yn dod. O'n i yn meddwl, dychmygwch os bydde Paul wedi neud na. Dychmygwch os bydde Paul, pan oedd e'n cael y profiad yma, Iesu'n siarad gyda fe. Na, mae rhaid just llais yng nghefn ymhen ni oedd e, bydde'n chwarae fe lawr. Dychmygwch hynny. Bydde gyda ni ddim hanner y Testament Newydd. Dyma lle ni'n gweld wrth i bobl i fyddhau i Dduw a gogoneddu Duw ac anrhydeddu Duw a rhoi clod i'r arglwydd am beth mae wedi wneud. Mae Duw yn ei bendithio nhw gyda'i gweinidogaethau nhw, gyda'i bywydau nhw, achos bod nhw'n ildio'n llwyr i'r arglwydd. Yn bwysig bod ni'n gweld sut mae'r arglwydd yn gweithio yn ein bywydau ni. Bod e wedi rhoi pwrpas, mae pwrpas i fywyd Samuel, sef i fod i'n offeryn i'r arglwydd. A na chi esiampl yw Samuel, byddwn ni'n gweld yn y penodau sy'n dod, fod e yn un i hunan sydd eisiau gwasanaethu'r arglwydd. A mae Hannah'n gwasanaethu'r arglwydd trwy gysegru Samuel, ond mae Samuel ei hunan yn cysegru ei hunan i'r arglwydd hefyd. Nes ymlaen, byddwn ni'n gweld e. A'r cwestiwn mawr i ni, wrth gwrs, yw beth i ni wedi cysegru'n hunan iddo fe te? Sut i ni'n cadw ein gair
i'r arglwydd. Ydy ni wedi tyngu llw? Wel, falle bod ni ddim yn tyngu llw fel mae Hannah wedi gwneud yn llythrenol a dweud, os ni wedi rhoi babi i fi, fyddai'n rhoi e'n ôl i ti yn y tabernacl. Ond mae yna rai pethau ni wedi cysegru'n hunan i'w wneud. Pan ni'n dod at yr arglwydd am achubiaeth, i ni'n sylweddoli, arglwydd dwi'n rhoi ymywyd i ti. Dwi'n ildio'n llwyr i ti. Dwi'n neilltuo fy hunan i ti. Arglwydd achub fi, ond ni'n sylweddoli, os i ni'n cael ein achub, i ni'n cael ein achub i eglwys Iesu Grist. I ni nawr i fyw bywyd clod ac ogoniant a mawl iddo fe. A felly ni'n cysegru'n hunan. I ni'n dweud, dwi'n rhoi ymywyd, ti sy'n eiddo fi nawr. Nid fi sy'n bia fi, ti sy'n bia fi. I ni'n darllen yn Galatia 2 nag yni. Rwyf wedi'n rhoi soelio gyda Christ. Ac felly nid mae fi sy'n byw, ond Christ sy'n byw yno fi. A'r bywyd yr wyf nawr yn ei fyw, yr wyf yn ei fyw drwy ffydd. Trwy ffydd y mab Duw, yr hwn am caro ddi, ac ei rhoi ei hun i farw droso fi. Ydych chi'n cadw'ch gair? Ydych chi yn byw bywyd cysegredig? Ydych chi'n cadw at y neilltuaeth yma chi wedi ymrwymo iddo fe? Ydych chi yr un Cristion ag oeddech chi pan wnaethoch chi ddweud i ddechrau? Dwi'n mynd i roi mywyd yn llwyr i ti. Ydy'r cariad cyntaf dal yna? Mae Jenny, rhaid i chi'n nabod Jenny, rhaid i chi falle ddim yn nabod Jenny ebyn hyn. Jenny'n aelod gyda ni a mae hi'n gaeth i'r cartre ebyn hyn. Byddai'n aml mewn cwrdd gweddi yn dechrau canu rhyw emyn gyda ni mewn cwrdd gweddi ar y diwedd. A weithiau byddai'n canu, I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back. No turning back. Dwi wedi ymrwymo Iesu Grist. Does dim troi yn ôl. Does dim gwyro i fod, does dim, falle byddai'n okay bod fi'n torri'r addewid yma, neu torri'r addewid yma, falle byddai fe'n okay os fi'n cadw Samuel i fi fy hun. Na, dwi wedi ymrwymo i'r arglwydd. Dwi wedi cysegru'n hun i'r arglwydd. Does dim troi yn ôl. Felly, jyst i gloi, diolchwch i'r arglwydd fod yn eich cofio chi. Fod yn eich cofio chi mewn gweddi. Eto, anthropomorphism yw gair i ddisgrifio yn anigonol beth mae Duw fel. Mae'n gwybod beth i ni'n ei geisio fe amdano, a mae'n ein cofio ni. Dyw e ddim yn ateb gyda bob tro i'r weddi, ond y rhyfeddod yw fod e'n cofio ni. Fod e'n ateb i'n gweddi ni rywsut. Fod e'n clywed ac yn ymateb mewn gras. Ond cofiwch, mae ein rhyddid ni yw gallu trystio wel arglwydd beth bynnag wyt ti'n ateb fi gyda, fi'n llawen. Mae gen i heddwch oherwydd ti sydd yn sofran. Ti sydd yn gwybod yn well. Yn ail, diolchwch fod yr arglwydd yn gwneud gwirthiau. Diolchwch fod yr arglwydd yn arglwydd gwirthio. Mae'n gwneud gwirthiau yn ein bywydau ni trwy'r amser. Yn aml, chi ddim yn sylweddoli'r gwirthiau mae'n gwneud yn ein bywydau ni. Chi'n wirth achos bod chi yma. Chi'n wirth os ych chi wedi cael eich achub. Diolchwch i'r arglwydd a cyhoeddwch weithredoedd mawrion yr arglwydd. Dyna beth yn aml mae Dafydd y Salmydd yn gwneud. Mae e'n cyhoeddi gweithredoedd, mawrion weithredoedd yr arglwydd. A mae hwnna'n bwysig, mae hwnna'n rhywbeth i ni fi'n credu yng Nghymru ddim yn ei lot ohono fe. Cyhoeddi beth mae'r arglwydd wedi gwneud yn y mywyd i. Dweud wrth bobl, sut mae wedi ateb ein gweddi ni. Beth yw ei wneud gyda fi yn yr wythnos diwetha. Edrychwch yn ôl i'r mis diwetha yn eich bywyd chi. Sut mae'r arglwydd wedi ymwneud â chi. A gobeithio fod e'n lloni'ch calon chi wrth i chi feddwl am hwnna. Ond y cwestiwn sydd gen i yw, i chi wedi dweud wrth unrhyw un arall am hwnna. I chi wedi cyhoeddi hwnna i rywun arall. Ac yn ogystal â hynny, i chi wedi diolch i Dduw am hwnna. Ac yn ola, diolchwch a sicrhewch eich bod chi wedi cysegru eich hunan i'r arglwydd. Yn gyntaf, bych chi wedi rhoi eich hunan yn y lle cyntaf i ildio'r hunan i'r arglwydd. Ys dim byd gwell. Dyna'r peth gorau allwch chi wneud yw rhoi eich bywyd i'r arglwydd. Ond os ych chi wedi gwneud hynny, ac yn enwedig os o sbel wedi bod ys ych chi wneud hynny, meddyliwch, ydw i dal yn byw bywyd cysegredig, gwahanol, ar wahân i bobl eraill. Bywyd o wasanaeth i'r arglwydd, bywyd sy'n clodfori'r arglwydd.
Eto, nid mwyn cael ein achub, fel nathon ni ddarllen ar y dechrau, ond oherwydd ein bod ni wedi cael ein achub. Mae gyda ni rhyddid, yr hawl, yr gallu i fyw bywyd sydd yn dod ag ogoniant a chlod iddo fe. A felly, gadewch i ni wneud hynny, yn enwedig yn yr wythnos sydd i ddod. Dod â clod i'r arglwydd o fyw bywyd cysegredig iddo fe. Amen.